na nä kä o nyå thä roiga ihinda rä a kinya nä gå ka kå må hoya wä ra må he wä ra ndute o ta å rä a ndutä te kå rä a kä gumo nä getha andå aitå akaunti ya mwega makorwo makä ona wega wa thirikari yao